Reit, so da ni yw'n Gruff, Nant y Moch yn beicio. Oh no, be di sŵn na? Oh, mae Gruff di gael puncture. Reit, so na fo, mae'r Teiar i lawr. Sut ti'n trwsio hwn ta? Iawn. Reit, felly, peth cyntaf mae ti meddwl amdano yw sut geisio'r puncture. Os ydy ti wedi bwrw rhywbeth caled, okay. Fel mae lot o cattle grids lan yn Nant y Moch. Ie. Yeah. Neu os ti wedi bwrw carreg mawr. Oce. Okay. Dim drainen yw e. So os ddim rhaid ti idrych am drainen. Achos os bod drainen fewn na, mae ti cael gwared y drainen. Achos mae'n mynd yn stuck yn ôl. Achos nid i'r reparo fe, o fydd y drainen dal na. Oce. Okay. So, gyntaf oll. So ni ar ochr rhew, ti'n dachrau ochr cyferbyn y falf. So ni'n dachrau lan fan hyn. Iawn, yeah, oce. Okay. So, that is the tire lever. A be mae rhai bobl ddim yn deall yw be mae hwn yn neud. A mae hwnna'n handi iawn os wyt ti ar ben dy hunan. Be mae fe'n neud yw, mae fe'n bachu. So ti'n rhaid e fel hwnna. A mae fe'n bachu mlaen ar y spook. Hands so mae dati un llaw yn rhydd. Wedyn, be ti'n neud? Dachrau rhyw tri modfedd ar draws. Cael bach mwy ffwrdd. Unwaith eto. Bach mwy ffwrdd. Wedyn, unwaith mae dati rhyw chwech modfedd ffwrdd. Yeah. All ti roed y lifo fewn a just sleid o fe draw. Oh, dyna ni. Wedyn, tynnu'r tiwb. So ti'n tynnu'r tiwb. A wedyn ti'n gweld tiwb. Alen? Yeah, so ti'n cael y tiwb newydd allan. Mae se bach o siarp yn o fe. Rhai weithiau, ti'n gallu chwythu fewn. Oh, yeah. Fela, mae just roi bach o siarp i'r tiwb. A mae hwnna fel arfer yn digon, just iddo cymeryd siap o'r olwyn bach yn haws. So mae dati fan hyn, mae'r Teiar dal ma, sy'n angen ti tynnu'r Teiar ffwrdd, just un ochr o'r Teiar. Ia. Yeah. So mae dati'r twll y fawl fan hyn, sydd fel arfer yr un lle ar logo o'r Teiar. So ni am ddechrau, fawl fewn, oce? Okay? Yeah. A nawr, ni am ddechrau ble mae'r fawl a okay. Gorffen ochr draw. Ia, yeah. Ffordd arall i yeah. Gynnau, ia. Y rheswm dyn ni'n neud na yw bod y falf yn cymeryd bach mwy o lle yn ble mae'r Teiar. So mae'r Teiar yn agor las i'r rym. Yeah, so yeah. Ochr draw mae fe'n haws cael y Teiar ymlaen. Unwaith eto, jyst neud siŵr bod y Teiar yn y canol. Dwi'n cofio hyn pryd o'n i'n yn fachgen ifanc. Neud hyn i gyd beth o'n i'n neud a wedyn iwsio lifar. Pinsio y tŵb, yeah. Ond do'n i'm yn gwybod sa'n wedyn chwthu fyny, a nes i wneud o tri gwaith unwaith dwi'n cofio. Mae so beth ydy'r tips di beidio pinsio? Just bod yn ofalus a just mynd yn ar y bach, a just neud siŵr pam ti'n rhoi y lifer fewn bod ti ddim, bod ti dim ond yn gafel y Teiar, okay. A bod ti ddim fewn yn y tŵb. Achos os wyt ti'n y tŵb, ti'n gallu gweld mae'r tiwb yna, okay. A pan ti'n rhoi dem lan, mae'n pinsio. Ti'n pinsio. So cymryd lot o bwyll. So neu'n siŵr bod y tiwb fewn yn y Teiar. Ie. Yeah. Cynnar y bach. A dyna fe. Dyna fo. Dyna fo. A wedyn unwaith eto, cyrwnd eto, just i falle neu'n siŵr bod y tiwb yn iste o fewn y Teiar. Ie. Yeah. Pwmp bach. Pwmp bach. Dyna ni. Dyna mynd? Dyna ni. Fan fwy ar amser, geith pwmp fel un i ti lan i ti a 40-50 PSI. Mae'n digon i cael ti gatre ond... Digon i'n ddech chi adre. Ie. Yeah. Fel arfer, fydden ni'n amgymweld rhyw 80 PSI yeah. Mewn yeah. Beic lôn. Okay. So, ie. Yeah. Na fo. Da iawn.